Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu hezie 28 kum 2022 ba mai hechu gu Zeme News ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Nagaland NSCN-IM me ne sa ze chuna riâ changbe Nagame gu solution, Nagame gu kedei pei mak ze bambe ze RSS me ne pe kakge kevuak gu lu ze Government of India me je NSCN-IM me ne Nagame gu flag hepie paî benai Constitution hingde tewcham ra kiebe ge RSS me ne pei mak ku lei ze acheu beibe ziegene Nagame gu kedei solution ze peiri di kau de lei ze kacheu lei. Zai Naga NSCN-IM me ne sa ze NSCN-IM benai Government of India me kum 2015 India gu Prime Minister heleibe kum ge Framework Agreement ze sign tew ni kau de lei ze kacheu lei. Zai peting ketieme ne NSCN-IM me ne Government of India me je Nagame gu flag hepie paî benai Constitution hingde tewcham ra kiebe za â dau di kau de lei ze kacheu lei. Kagene pe kakgene RSS, Rashtriya Swayamsevak Sangh aime bau ne wang dai ze penui je question neu ze, penui je sam neu ze, ndaigum ze country kat gene hepie paî kena zai Constitution hingde kena ze bam chi ra lau ze kacheu lei. Chipau ziegene RSS me ne Naga NSCN-IM me ne flag benai hingde Constitution tewcham ra kiebe je nam ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagame gu kedei solution peipat rabe ze du ri di de lei ze kacheu lei. Zai Poland country me ne South Korea me dagene herei nei limbung pelane 48 FA-50PL Fighting Eagle light combat aircraft ze lui gu lei ze kacheu lei. Zai Poland country benai South Korea gu country kakge framework agreement tew gai nibe luigum ze Koreame gu aerospace industry KAI me ne herei nei limbung aircraft 12 pa kedaibe tingkum ge Poland country ge delivery teipat chang gai gu de lei ze kacheu lei. Zai Assam Darrang District Kharupetia Police Station ge Police Officer in Charge OC ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai ma nsapaume ne sa ze Assam Darrang District ge Police Officer in Charge OC kacheubepeu je nîmbe rimba za chipaupeu ne ziemmena kedau daume je nîm lu ze pechu kera sa ne case file tew gai lu ze rangkâng ze chuatew ze bam beibe ziegene nîm kau lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze tui nibepeu Police Officer in Charge OC zi ze Utpal Bora lei ze kacheu lei. Zai pechu ze pa bambe ki zai pe ki gene policeme ramme ne wang ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Utpal Bora kacheubepeu ne caseme ram je kedadau ze file tew gai lu ze rangkâng chuatew zai rangkâng kietewbe runne mak ze doctor zai teacherme ramme je du kera sa ne complain tew ze penui je case file tew ze rangkâng chuatew chang lei ze kacheu lei. Zai Utpal Bora kacheubepeu ne rangkâng pelane chuatew chang dibe ze lak 5 chuatew chang di de lei ze sa lei. Zai Britishme gu heleu tewchi kakesangbe pui singer Ellie Goulding kacheube pui ne Ukraine kedei wangchang ze Ukrainianme gu President Volodymyr Zelensky je Kyiv capital city gene hedau gai de lei ze sa lei. Zai Ellie Goulding kacheube pui ne hesang chang ze Ukrainian kedei visit tew ze hengkia wang gaibe luigum ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky je kadaube runne mak ze penâu Olena Zelenska kacheube pui je du hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai Ellie Goulding kacheube pui ne Russiame nai Ukraineme kahereibe ting ge Ukraine kedei ge hesang chang ze hengkia wang gai lube luigum ze Ukraineme hangge zai Ukraine kedei ge hereu ze bamme hangge zai Ukraine sipaime ramme hangge zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky hangge heleu seu i kakesangme ramme heleu du tew gai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Ellie Goulding kacheube pui ne Ukraineme gu heleu kecham chambe du ketei gai lu ze zai tewchi gai lu ze tat dai di de lei ze sa lei. Zai France countryme ne France country ge monkeypox virus hera runne kanrame misongga ze 1700 riâ nra chang dibe ziegene France country ge monkeypox vaccine hengîm kap ra hangge vaccine centre ze 100 le kai de lei ze kacheu lei. Zai France Health Minister François Braun kacheubepeu ne sa ze France country ge monkeypox virus hera runne nra kangkiebe za rehang heleume ne nra kangkie lei ze kacheu lei. Zai rehang heleume dage monkeypox virus hera run labe za kat-kat tai ge zei gai zai kat-kat ze ngua gaibe gene hera run ze la de lei ze kacheu lei. Zai ngkeune ze heleume ramme ne rehangme ramme je hangkat ze ngua gai beibe ziegene monkeypox virus herarit ze France country ge kie kantew lei ze kacheu lei. Zai aipau monkeypox virus herarit labe ze du keke ze mpau zai keke ze kahelakbe gene du la lei ze kacheu lei. Chipau ziegene France country ge vaccine hengîm kap ra hangge monkeypox virus herarit ze nggi ra hangge vaccine centre ze 100 le kai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Jharkhand State gu Palamu policeme ne sa ze Jharkhand State ge tingcheibe gene mina hangna mpeumi hangkat zai mpuimi hangkat chai di de lei ze kacheu lei. Zai Jharkhand State ge tingcheibe gene mpeumi chai dibe peu zi ze peting kum 56 Balram Yadav lei ze kacheu lei. Zai mpuimi chai dibe pui zi ze peting kum 45 Mamati Devi lei ze sa lei. Zai Deputy Commissioner DC Anjaneyulu Dodde kacheubepeu ne sa ze, tingcheibe gene Jharkhand ge mina hangna mpuimi kat zai mpeumi kat chai dime kelak hangge lak 4 lak 4 rangkâng ze pei gu lei ze sa lei. Zai kedeirei Sri Lanka country ge ketew kesak ramme ga di zai economic crisis bambe ziegene lung hereu sang ze ziemmena ramme bam dibe ziegene Indiaram gu Tamil Nadu stateme ne Sri Lanka countryme hangge rangkâng penui hechaitew zai penui kanam ge teitatew ra hangge crore 76 pei gai de lei ze kacheu lei. Zai penui ne rangkâng crore 76 pei gaibe runne mak ze ketew sak hebi zai reheu gineu ramme gekie ze nga gai de lei ze kacheu lei. Tamil Nadu gu CM MK Stalin ne sa ze Sri Lanka countryme hangge Tamil Nadume ne pelane tew ze rangkâng benai ketew sak ramme peibe pelane rangkâng ne chakam gai dege crore 123 ria gu lei ze kacheu lei. Zai Russiame gu space agency Roscosmos Chief Yuri Borisov kacheubepeu ne sa ze, pe peireige International Space Station ISS tei hero ze bambe ze kum 2024 gene seu ze penui â teita di ze cham lu ze orbital station ze kum 2024 kum ge le dai gu de lei ze kacheu lei. Zai International Space Station ISS le kaibe kum ze 1998 kum ge le kai kau de lei ze kacheu lei. Zai aize International Space Station tei hero ze bambe ze Russian, American, Japanese, Canadian zai Europeme tei hero ze lamui lei ze kacheu lei. Russiame ne penui gu space station chamchei ze orbital station le rabe ziegene ISS International Space Station ze sau lu ze penui â penui gu chamchei ze kum 2024 kum ge le dai ra kau lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Ministry of Health and Family Welfareme ne mansa pau gaibe chai sui ze nzenai ndi keu hezie 27 kum 2023 mai ge Indiaram ge COVID-19 herarit pelane kechibe case nimpat kakedaibe ze 18,300 ze mina 13 ze nimpat kakedai de lei ze kacheu lei. Zai nzenai kumta kang 24 lung gene Indiaram ge COVID-19 herarit gene chai dibe mina hang 57me chai di de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme pelane 1,45,000 ze mina hang 26me nra ze lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai ndi keu hezie 28 kum 2022 bamai hechu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai subscriber chang ze bam leine ze haimena ne Zeme News mansa ze pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai kechîngme ramme chagume Zeme News mansa pie gai nei ze pie chi lak ze bamme hangge forward tew gai zai share tew gai ra hangge kiam gai de lei.